Коту Сирайлғатын Чинчери институт лейттері Марқа Бүлеористер Туруктарын үйретелілер. Бүгіндерге институттен анал экспедиция кәлін Нюрболуғығар үлелесі жер. Учонайдар опсай 15 сертен қаз дәріттек анализ ылан Чинчери үлені ғытықтыры. Өскөтін ұрыққаттығыр Коту Сирайлғатын Чинчери институт манны күлені промышленнес кирер сылларға дитені алыруса кампания Сакаханан ғытарабет боллағына, Бұл Нюрболуғын Сакаханан итенне тустақ экологическая программатын итінен үбіленен үз сылыстата кетен көрі барығы. Бұл сыларға Нюрболуғын толылы рәйгеті марқа бүлеористер тұруқтарын джин чақчыта білдеғі. Анализ лавут, холовар укен лавут, донк лавут, тох юнин кайюрин лавут, блин, корёх пыт улан. Балаган юрет авит, это укен. Хилька таккам тох борон хаут, анализ лавут, он растительный юрет авит. Блин, уже бы усил бутошкалан тэгнян корёх пыт, чё он уже ещё и картин таккан калия.